Apa habar buhan pian hari ini? Alhamdulillah baik banar. Banar. Oke. Kembali lagi bersama kami, channel yang paling ditunggu-tunggu se-UIN. Sekampus UIN aja. Sekampus UIN aja dulu ya lo. Kita kada kawa langsung ganal tuh kada kawa. Iya. Semua hidup tuh perlu proses. Proses itu ya Proses, proses. Tangga kan. Oke, benar. Jadi kada yang instan hidup tuh sebujurnya. Iya. Nah, jadi kita hari ini podcast pertama ya. Podcast pertama. Apa perdana bahasanya? Perdana, ya, perdana kita, dan sini kita akan membahas tentang kenapa kan kita jadi kuliah di UIN. Nah, Ya kada? Iya. Ya lo. Iya, iya. Tujuan lah gitu loh, tujuan. Iya. Jadi apa kira-kira tujuan kita kuliah di UIN nih, yo? Kita santai, ini kita santai aja lah, kita santai aja. Ulun kan santai aja, sama gugup-gugup. Intinya tuh mengapa masuk UIN kayak itulah jua lah. Kenapa jadi masuk UIN? Mungkin Iya. situ dulu ya lo. Ente dulu. Saya, saya ente, dulu. Ente dulu. Ya, musim KB ente wahini. Musim. Berarti ane duluan lah. Iya. Nah, jadi ane ini kuliah di UIN mulai dari kan ane ini sebenarnya daftar di STAN. STAN itu kawannya, kawan-kawan mungkin sudah tahu STAN. STAN itu sekolah tinggi akuntansi negara. Oh, Politeknik ikatan dinas. Keuangan, ikatan dinas, ya, ikatan dinas. Bro, ikatan Itu kakawanannya kayak IPDN. Iya, kakawanan Ya, IPDN. Kayak itulah pokoknya. Ya, itu. Jadi daftar di situ terus sudah tes dan sebagainya dan alhamdulillah gagal. Alhamdulillah gagal. Artinya tuh alhamdulillah kayak itu nah. Bersyukur artinya masuk UIN kayak itu nah. Jadi UIN di situ mendaftar pas banar, selain STAN itu UIN daftar, cuman jurusannya ada dua yang diambil. Dua, Ada bahasa Inggris sama BK. Pilihan pertama Eh, enggak, ada bahasa Inggris sama psikologi Islam. Psikologi Islam. Psikologi Islam. Itu Terus sebelumnya itu daftar jalur apa di UIN? Jalur prestasi itu. Jalur prestasi. Iya, PSB. SPAN. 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 Prestasi. Kalau spam, melek orang banyak banget ya. Iya. Terus itu kita daftar kan, daftar di UIN. Habis daftar, ternyata pas pengumuman masuk, cari-cari nama nih, cari-cari nama Ahmad Aidi di mana ini Ahmad Aidi. Ternyata masuk di jurusan bimbingan konseling, mendaftar bahasa Inggris dan psikologi Islam, masuk jurusan bimbingan konseling kan sedikit con itu, sedikit con, konyol. Konyol ya, konyol, konyol. Iya, itu masalahnya. Kontradiksi. Iya, kontradiksi banget. Kontrakan. Nah, jadi kita harus berpikir positif. Futsal. Kamu kayaknya udah anu deh. Iya, iya, iya. Oh, jadi itu ya. Ya, itu sejarahnya. Terus Apa? Sekarang disyukuri aja kan, syukuri aja udah, dan setelah berproses berapa sampai semester 7 ini, Ya. Alhamdulillah udah banyak. Masuk, baru masuk semester 7. Iya, baru masuk semester 7, alhamdulillah baru masuk semester 7 sudah mulai menikmati dan menjiwai sudah di Menjiwai. BK. BK. Iya, BK banget. Karena kan yang perlu kita pandang sekarang ini kan moral kan, apalagi di masa pandemi ini kan. Aduh, apa hubungannya, Pak, moral dan pandemi, Pak? Ini hubungannya ini moral ini pandemi apa hubungannya, Pak? Anda saja menghubungkan sendiri. Oh, iya, iya. Jangan seperti WA dong, menghubungkan ulang. Oh, iya. Ya, mungkin seperti itu sejarah dari saya. Mungkin bisa. Ya, jadi ulun Iya, ulun. Dulu tuh kada handak masuk UIN. Iya. Ulun tuh mendaftar handak di UGM, UGM. Atau di Universitas Muhammadiyah Malang. Iya. Tapi nasib kan sudah menentukan ulun harus kuliah di UIN. Nah, jadi pertama ulun tuh kada dibolehkan kuitan. Nih ulun kada boleh. Oh, Nih ulun orang tua, tidak diboleh orang tua, ya, tidak dibolehkan orang tua kan kuliah di Banjar atau di luar daerah. Merantau lah, Merantau. Ya. Pokoknya ada boleh merantau. Ulun kan SMK dulu. Aidi kan SMA. SMA, saya Nah, SMA. SMK kan bisa. Weh, apapun bisa ya. Bisa ya lo, siap kerja. Nah, jadi jurusan ulun di SMK itu ada jurusan mesin. Iya. Mesin, mesin, tahu lo mesin. Nah, Mesin. Mesin. Sama dengan bengkel. Iya. Amun lulus SMK itu biasanya jadi mekanik. Iya, mekanik. Nah, jadi mekanik. Nah, dan ulun alhamdulillah di SMK tuh ranking tarus ya lo, juara. Iya, Mun kada dua, tiga, kenapa jadi kada kau satu? Ulun kada bisa berhitung. Oh, Nah, ulun kada ahli matematika. Iya. Cuman ulun nih ahli di dalam, ya begitulah. Ya begitulah. Pokoknya teorinya selain hitung-hitung, ya, pokoknya sip. Selain hitung sip kita ya lo. Iya. Nah, jadi daftarlah ulun di Poliban nih di awal Poliban. Ulun lulus di Poliban di jalur pertama tuh kada ingat jua ngaran jalurnya apa, karena ulun kada mahir menjalur. Ya lo. Iya. Nah, jadi lulus ulun di Poliban. Nah, kemudian pas lulus di Poliban tuh kada dibolehkan kuitan. Anakku, jar mama nih. Ya, anak. Ikam ni kada cocok kuliah di Poliban, ikam ni kada menjiwai lawan mesin tuh. Oh, kayak itulah sekalinya. Nah, jadi Usut punya usut, UIN nih pembukaan. Iya. UIN Antasari Banjarmasin, dulu kan UIN ini IAIN. Nah, dulu UIN itu IAIN. Nah, pas IAIN tuh anu buka, UIN nih buka ya lo, UIN nih buka. Ulun daftar jalur pertama SPAN. Jurusan? Jurusan pilihan pertama ulun BK. BK, oh emang BK. Bimbingan Konseling Islam, dulu BKI. BKI. Sekarang kan sudah menjadi Bimbingan Konseling Pendidikan Islam di Fakultas Tarbiyah dan Keguruan. Iya, jadi BKPI. Nah, jadi BKBI. Nah, jadi awal kuliah ulun tuh kayak itu. Nah, ulun daftar, lulus, alhamdulillah. Kemudian kan tes urin, kita macam-macam menjalani tes. Intinya ulun lulus kita di jurusan BK. Nah, sebujurnya ulun ini handak jurusan hukum sama tuh di Fakultas Syariah. Ulun handak maambil hukum tata negara. Karena pada saat itu ulun sangat katuju melihat debat. Kan ulun ini orang debat kayak nah. Ayo nang debat laju nah. Jangan dong, ini nggak bisa ngelawan bicara kita, nggak bisa. Ada apa mau marah kok tuh. Iya. Karena silakan komen aja kena bagi hendak mau debat ya lo. Kada, begaya aja pang ulun nih. Mun jar bahasa gaulnya tuh canda aja. Eh deh. Asal jangan candu. Ya, asal jangan candu. Ingatilah jangan sampai candu. Apapun itu kada baik candu tuh ya lo. Iya. Cuman ada positif tuh yang negatif. Apa tuh? Positif narkoba. Ih, positif yang negatif. Iya, positif kan jadi negatif. Jadi setiap positif tuh belum tentu baik. Iya. Positif narkoba. Ada lagi, Wak. Apa? Ah, positif tes apa itu? Tes covid. Tes covid lah, kada baik. Positifnya lo. Positif covid kada baik ya lo. Nah, jadi jangan sampai, jadi segala sesuatu yang positif tuh belum tentu positif atau baik ya lo. Nah, jadi kuliah di mana aja. Ini pesan ulun pang ya lo sebagai ulun guru BK hari ini. Pesan ulun tuh kuliah di mana aja tuh kada jadi masalah. Ya. Yang jadi masalah tuh pian kuliah di mana, tapi pian kada kuliah. Paham lah? Pian kuliah di mana? Tapi kada kuliah. Tapi pian misalnya ulun kuliah di UIN nih, orang masukan kuliah, ulun kada, ke warung, ke kantin, hitungannya tuh amun kekanakan sekolah tuh bolos ya lo. Iya, cuman kan bolos kuliah nih kada di apa istilahnya dihiraukan guru. Oh, jadi kita disclaimer dulu, jadi bahasanya campur, entah kami handak bahasa Indo, bahasa gaul, bahasa Banjar. Yang penting happy gitu nah. Insya Allah bubuhan pian mengerti aja. Nah, handak ulun logat Banjar kah, handak logat Kandangan, Barabai, Kotabaru, tasarah ulun nih. Karena cinta itu datang karena terbiasa. Terbiasa ya lo. Jadi kada usah diolah rumit kayak itu nah. Cinta itu sederhana, yang rumit itu kamu. Iya. Sip. Jadi kayak itu kisah kita apa kuliah, kuliah masuk UIN tuh. Perkuliahan. Jalan ya lo kita nih UIN. Nah, jadi kita nih selokal. Selokal kami. Kami ini selokal. Satu kelas lah. Satu kelas. Satu kelas. Ulun BK. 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 Ulun, kami angkatan 17. 2017. 2017 dan alhamdulillah ini sudah masuk semester 7. Jadi doakan kami cepat menggawi skripsi ya lo. Ya, cepat menggawi skripsi lah. Cepat menggawi skripsi. Jadi nah ini ngomong-ngomong lulus nih ya lo, kita bepandir lulus kan semester 7 ini pasti identik. Pabila gawi proposal? Kata orang, kata orang ya lo kan. Iya. Ah, sudahlah. Bullshit itu sebenarnya, bullshit. Jadi kan jadi masalah, buhan pian tuh handak menggawi proposal kah, handak kada kah. Yang penting sebuting tujuan kita tuh jelas. Iya. Nah, yang baik itu sebelum kita lulus kuliah, kita tuh sudah mendapatkan pekerjaan atau kita sudah memiliki penghasilan. Artinya ada pengalaman kan sebelum menginjak masa kerja. Kan yang paling utama dari kuliah itu intinya bekerjanya kan. Bekerjanya. Ya kan? Iya, bekerjanya. Ilmunya, ilmunya, ilmunya berkah. Ilmunya berkah. Jadi tergesa-gesa tuh kada baik. Ini menurut ulun ya lo. Menurut pian ya jua pinanya. Ya, sama. Menurut bubuhan pian pang kayak apa? Silahkan komen di bawah. Iya. Kayak itu harus ya lo sampai sukses. Nah, jadi ya kayak itu pang pokoknya ditakuni pabila skripsi di situ adalah ditakuni kuitan lah. Amunnya ditakuni masalahnya nih bukan kuitan, kuitan mungkin sudah apa namanya, mungkin kuitan kan kuliah jadi merasa aja ya, nah, seperti kayak itu. Jadi mungkin tetangga yang tidak tahu atmosfer kayak apa kuliah kayak itu nah. Jadi tetangga tuh tetangga-tetangga jahanam gitu. Jahanam biasanya banyak gosip berhamburan, bertebaran, nah itu yang tidak suka. Jadi pas ditakuni kan, ditanya, saya kan ditanyain nih oleh tetangga, kapan anu apa namanya, kapan skripsi, kapan wisuda, kapan sarjana ya. So, pas yang pastinya kan lo ya lo lo nggak tahu lontong jalan gue gimana gitu. Nah, ya yang bisa kita yang tahu kan kita yang mengerjakan, kita yang merencanakan, kita yang apa namanya, mengharapkan dan apa namanya, menganukan segalanya seperti itu. Karena orang tuh tahu melihat covernya aja. Covernya aja, sepintas aja, nggak tahu ceritanya, mungkin seperti itu. Oke, berbicara masalah tetangga nih, yo. Ya. Jadi kayaknya kita nih sama, Bang, permasalahan kita nih sama, entah aneh atau ente ya lo. Oh, keren lo, aneh, ente. Ente. Kalau ente kan lo gua. Nah, jadi tetangga tuh Ane ini kan orang organisatoris nih. Iya. Kadanya organisatoris pang, ya lo, kada pang. Iya. Cuma ini hanya berbagi. Iya. Pada saat orang libur kuliah kan biasanya anak-anak organisasi itu di kampus, Iya. mengurusi ini dan itu kayak itu. Iya. Nah, jadi ada beberapa tetangga tuh yang menyambati, "Eh, mana Adit?" jar. Jadi sauti mamaku ai. Iya. Oi. Mana Adit jar kada bulik-bulik nih. Maka orang liburan sudah. Oh, inya anu auran jar. Wih, bisa maakal anak pian tuh. Nah, itu. Jadi kayak ini pang sifat manusia tuh. Kita nih suujon aja kayak itu nah. Coba kita berpikir positif. Iya, berpikir positif. Ya, Tapi walaupun ngerti, tadi tapi ngerti positif itu belum tentu baik. Belum tentu baik. Belum tentu baik. Pasti ada Cuman negatifnya ya. Alangkah baiknya kayak itu nah. Alangkah baiknya. Jar guru Juhudi itu kan sifat manusia ini suujon tuh pang yang ngalih banar dihilangi itu nah. Cuman ulun memadahi ini bukan berarti ulun nih kawa hilang daripada suujon ulun nih. Iya, Kada tantu jua. Belum tentu yang paling baik. Kayak ya kita nih belum tentu paling baik, cuman yang manusia yang baik itu kan saling mengingatkan. Saling ya lo. Mengingatkan. Misalnya Aidi ini bisi pacar selingkuh, Aidi jangan selingkuh. Wah, itu kan ulun baik. Kada kawa. Enggak, bercanda, bercanda. Ya, bercanda, bercanda dari tadi sih. Lanjut, lanjut. Lanjut. Jadi selain memang kita kayak apa sih, kuliah di UIN. Kuliah kan di UIN, kita ya. Di kuliah di UIN biasanya juga dapat apa, penghinaan lah. Penghinaan. Ini penghinaan dalam tanda kutip ya, penghinaan kayak direndahkan. Kuliah di mana? Di UIN. Di mana tuh? Ya, Terutama biasanya. Dari mahasiswa lain, Mahasiswa kampus lain, misalnya, kampus lain, ya. Apalagi kan teman-teman kita nih yang di SMA, SMK ataupun sederajat lainnya yang kuliah di luar misalnya. Ya, kuliah di luar. Yang di luar, "Eh, kamu kuliah di mana wahini?" "Di UIN." "Hah, apa tuh?" Jadi ulun ketuju maakali nih. Iya. "Kuliah di mana wahini?" "UIN." Plus N. Ya, plus N. Jadi kada ada yang salah, pian hendak kuliah di mana aja nah, ulun pada mulai awal kada ada yang salah. Biar pian kuliah di Amuntai misalnya nih, bagi yang daerah situ Bagi ya lo. Amuntai, Biar pian kuliah di Kotabaru, di Tanah Yang di kotanya seorang yang lah, di kotanya gitu. Seorang misalnya. Kan itu jadi kada jadi masalah. Yang jadi masalah tuh di saat pian kuliah, pian kada mendalami. Nah, intinya di saat kita memang berpikir positif dan itu akan membawa kita sebuah, kita mendalami nah ilmu yang kita ini minat, intinya minat. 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 Kita tuh harus mencintai setiap hal yang kita pilih, bujur kada? Bujur banar sanak. Bujur banar sanak. Itu bahasa Banjar. Nah, bujur banar sanak. Saudara. Saudara, saudara. Artinya ya. Sarah kami ya campur-campur nih. Kau jadi kan kenal. Kada usah di-cut, kita apa adanya. Apa adanya. Apa adanya. Indie banget. Jadi malam ini tuh sebujurnya kami ini kada ada gawian gitu nah. Kada ada gawian. Jadi sudah ai ngonten ai dan handak maulah obrolan kayak ini aja nah, obrolan berbagi, mudahan sekaligus testing dari apa namanya, dari apa, mikrofon, apa yang ada, apa yang ada, jadi alat seadanya dan lain sebagainya. Tapi itu kada jadi masalah katanya. Intinya kan kami ngobrol ada begayaannya, ada seriusnya, mudahan kawa diambil ilmu ya, gitu nah. Mungkin, mungkin. Ya negatif-negatifnya ya buang lah negatif-negatifnya ya bisa. Santai aja kayak itu nah. Aja. Misalnya ada pertanyaan dan lain sebagainya, ya kita kayak ini Komen. kan sudah komen. Komen di bawah. Mungkin ada kawan-kawan saran nih, pertanyaan. Jadi kalau kita olah pulang ya lo. Iya, atau mau konten seperti apa mungkin kalau bisa kita cocokkan ya lo, Iya, bisa kita cocokkan. Nah, jadi mungkin ada yang bertanya nih, mungkin bisa maba nih yang melihat ya lah, teh handak kuliah. Kak, kuliah di UIN tuh harus jurusan agama aja kah? Oh, kada. Kada, Kada. Kada. Ya kada? Kada. Ulun Kada SMK. masuk tuh. SMA. Nah, kada di yang MAN ataupun pondok. Iya. Kawa aja, insya Allah kawa aja. Jalani aja hidup nih. Bersyukur dan ikhlas ya lo. Iya, bersyukur dan ikhlas. Malah bagus misalkan kita dari background SMA lain atau sekolah menengah atas lain kayak itu. Terus kita ngambil kuliah di UIN, apa bagusnya? Kita menyerap banyak ilmu, terutama kan kita ketemu orang-orang pondok kan seperti itu. Juga kita sudah menguasai basic dari apa, pengetahuan umum sudah, dan plus pengetahuan agama di UIN. Ya. Nah, seperti itu. Jadi UIN itu, nih ulun pang lah, ulun mengambil, apa istilahnya, mengambil hikmah. Iya, hikmah. Sebujurnya ulun ini cocoknya di Poliban, tapi pada saat itu ulun ke UIN. Kenapa jadi kayak itu? Ulun sadar kayak itu. Nah, hidup nih kada selawasan. Ya. Hidup nih Akhirat, akhirat menantimu. Akhirat menanti. Dan di UIN mengajarkan kita agama, insya Allah bagi yang memang bujur-bujur menjalaninya. Menjalaninya. Nah, gih kada bijak nah. Bijak, anjay. Cuman ya kayak itu pang sudah. Ya, jadi kita harus istriqomah lah. Istriqomah. Kita harus bisi istri empat ya. Istiqomah, istiqomah. Ya benar ya, oke. Jadi ini perkenalan, mungkin ada yang kada tahu, ngaran ulun Muhammad Aditya Haryadi, biasa dipanggil Adit. Ahmad Aidi. Ahmad Aidi. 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 Itu aja. Aidi, ya Aidi, Adit. Ya, Aidi. Hampir mirip lah, Hampir cuman mirip, ya. Mungkin terakhir nih pesan-pesan untuk kawan-kawan yang masih semester awal ataupun yang ingin melanjutkan kuliah nih dari saya pribadi, Apapun jurusan kalian, di manapun kampus kalian, tidak ada yang salah daripada pemilihan jurusan, kampus dan sebagainya. Yang salah adalah di saat kalian menyalahkan keadaan pada saat itu. Intinya, di saat kalian mencintai secara mendalam, kalian akan menemukan passion kalian. Jangan takut untuk mencoba, karena yang paling sulit adalah memulai langkah pertama. Oh, iya. Sudah terwakilkan kita dari situ aja lah. Oh. Nggak usah. Ya lah. Nggak usah dari ente. Jangan, jangan, jangan. Oke. Kan itu saja obrolan singkat kita pada malam hari ini bersama ngobrol bareng Adit. Adit. Ngobrol bareng AA. Ngobrol bareng AA. Mungkin sampai sini dulu. Mungkin bisa seperti tadi, tulis di kolom komentar. Mungkin Yoi. apa yang mau ditampilkan nanti bisa kita cocokkan. Ya, Oke. Saja. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup mahasiswa. Hidup.